mying nem ai ni, gawng kya ai ni hpe n-gun jaw ya ai, sanat pala nsa ni hpe sat kau ya ai, madu, she, ningbaw ningla ni hpe lam woi madun ya taw nga ai, shingran jaw ya taw nga ai hku na shang lawm nga ai nu shayi sha hku na mu mada ga ai. Chyeju kaba sai law. Chyeju kaba sai. Galati daw kaba 5, daw kaji 22 manat 23 hta rawng ai wenyi asi jahku nga hta na manga sha tsun dan ya rit. Kamsham ai, ngwi pyaw ai, myit galu kaba ai, myit nem ai, tinang myit hpe shagrit nem ai ni rai ga ai. Yawng hpe grai. Machyum na, hkying de seng ai ga sa. Model Sani Wu re. Pyi hte mu lu ai htunghking gaw, galoi mung ring nga ai htunghking re kun? Myi hte mu lu ai htunghking gaw, galoi mung n ring nga ai, prat hte hkan nna galai shai mat na rai ga ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai. Matut na, shima masat nambat 10, dashi Seng Mai Lu Mungbaw ginwang hta ang ai ga san nambat gaw, nambat langai re, Sara Ying Kyang makam hte seng ai hpe san ya rit, nambat langai, ga san nambat langai. Mari zawn ai, Mari zawn re ai shayi nu ngu ai gaw kaning re ai hpe tsun ai rai ta? Ga san hpe san ya ai, sa chyeju kaba sai. Mari zawn ai sara, Mari zawn ai shayi numsha gaw, makam masham hta ngang kang ya ai, sumhtap ai matsing ra ai, bai nna, myit masin san seng ra ai re ai law. Matut na ga san nambat langai rai nga ai, htunghking de seng ai hpe, yu mi shi yup seng ni gaw na san na re. Htunghking ngu ai hpa rai ta? Htunghking ngu ai gaw, Wunpawng ni a htunghking lailen, makam masham, aga, yup ngwi ni rai nga ai law. Wunpawng myu sha ni tsin-yam hkrum hkra nga ai ya aten hta, Karai Kasang gara kaw nga nga a ta? San san ya ai sa hpe grai chyeju kaba sai. Anhte Wunpawng myu sha ni ya aten hta tsin-yam hkrum sha nga ai aten hta, Wa Karai Kasang gaw sumsing lamu kaw na yu hta taw nga sha n ga, anhte a makau bungli, anhte a myit masin kaw mung galoi mung rawng nga ai. Matut na, htunghking hte seng ai ga san hpe san ya na matu, Sara Num Maran Nang Shan hpe saw shaga lu re. San sa re. N mu lu ai htunghking gaw hpa rai ta? N mu lu ai htunghking gaw aga, mungdan na gaw mahkawn mungli ni hte, mungdan na gaw, anhte a ji woi ji wa ni a aga, anhte ji woi ji wa ni a aga malai ni rai nga ai. Yawng hpe chyeju kaba sai. Nambat lahkawng re, Shayi Zing Htum Lu Htoi Seng, Ru Seng Gaw ginwang re. Makam hte seng ai ga san hpe san ya na matu, Sara Num Maran Nang Shan hpe saw shaga re. Matsat lang na KBC ramma shawa sharin hpawng kaba a bandung kabu gaw hpa rai ta? Yawng ngwipyaw shana re u ga law. Matsat lang na KBC ramma jahpawng a bandung gaw, shanglawt ai myit gasat hte shanglawt ai pungzen hte gawde sa wa na re, yawng e chyeju kaba sai. aga, malu masha, akyang lailen, hpu hpun sumraw ai lam, yawng hpe chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai, matut na, nshang masat 16, Mangdawng Hpawng Nat. Ga san nambat 4. Makam hte seng ai ga san hpe, Sara Wang hte Zawng Hpawng wa na san ya na matu hkungga la na saw shaga law. Ga san 2 nga ai, nlang ta hte rai re. Karai Kasang ngu ai kadai rai ta? Karai Kasang ngu ai kadai rai ta? Karai Kasang a kaba la ai magam bungli lahkawng hpe tsun dan rit. Nang hte mung yawng nga u ga, Karai Kasang ngu ai gaw, mani dai ni, prat tup prat dingsa e agri nga ai Karai, mahkra hpe hpan da ai hte, mahkra hpe chye lu ai wa rai nga ai. Matut nna, Chyum Byin hte seng ai ga san hpe san ya na matu, Sara Num Lanang Zung Yaw hpe hkungga la na saw shaga nngai law. Htum hkring hpan gade nga ai hku. Anhte dai Wunpawng yu shagu gaw, htum hkying gaw hpan lahkawng nga ai, myi hte mu lu ai htum hkying hte, myi hte n mu lu ai hpan, ngu na lahkawng nga ai, yawng a ntsa e sa shaga chyeju jau u ga. Rai chyeju kaba sai. Ya matut na, shingma masat 17, Dashi Lu Daw, Htingnai Kawa. Ga san nambat 3. Ga san nambat 3. Makam hte seng ai hpe, Reverend Doctor K D Awng Nan kaw na, san ya na matu saw shaga nngai law. KBC a hkalup makam manga kaw na, masum hpe tsun dan ya rit. KBC a makam hta seng na gaw, gumdinglu makam rai nga ai. Wunpawng mungdan shanglawt hpung hpe galoi aten kaw na hpawng hpang ai rai. Wunpawng mungdan shanglawt hpung hpe gaw, 1960 na February 5 ya hta hpawng hpang ai rai nga ai. Chyeju kaba sai law. Chyeju kaba sai. Hpyen gasat sa na matu, Barak gaw myihtoi num kadai n lawm yang, n sa na ngu tsun a ta? Yawng ngwi pyaw shana re u ga. Hpyen gasat sa na matu, Barak gaw myihtoi Debora n lawm yang n sa ai. Matut nna, htum hkying hte seng ai ga san hpe san ya na matu, Sara Wang hte Zawng Hpawng hpe saw shaga law. Na a katsa ba a kahkau mayu wa hpe nang gara hku ngu shaga ra a ta? Aji. Aji da. Aji ji hkai, ji dwi na shaga. Chyeju kaba sai. Na a Madu Yesu Hkristu ngu ai kadai rai ta? Ngwi pyaw ai shana re u ga law, nye a matu, Madu Yesu Hkristu ngu ai gaw, Madu Yesu Hkristu gaw mungkan lau hpe tsawra myit shawang myit kaba hte e, mungkan masha yawng a yubak mara hpe e gun kau ya let, wudang ntsa hta nni nkri si hkam ai tsawra myit shawang myit kaba ai Madu Yesu Hkristu, hkye la Madu Yesu Hkristu rai nga ai, yawng hpe chyeju kaba sai. Matut nna, htum hkying hte seng ai ga san hpe san ya na matu, shingni ninghkring kaba rai nga ai, Ku Zet Zet Hkawng Yung hpe hkungga la na saw shaga nngai law. Chyeju kaba sai, ga san san na rai. Mu lu ai htum hkying ngu gaw hpa rai ta? Mu lu ai htum hkying ngu ai gaw, manau shadum, rida maka, dai ni rai nga ai, yawng hpe chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. Ya hpang shatup. Chyum laika hta grai mying n hkawng ai, hkawhkam jan Esta gaw shi a amyu masha ni hpe hkye la na matu hpa baw galaw ai ta? Yawng a lu ai shana rai u ga. Chyum laika hta myit hkum hkawng ai hkawhkam jan Esta gaw, shi a amyu sha ni hpe hkye la na matu, magrau brang ai myit hte e, gwi ai myit jasat hte e, Karai Kasang kaw lai lusha gam na akyu hpyi let hte e, shi a amyu sha yawng hpe hkye hkrang la ai wa rai nga ai, hkye la ai wa rai nga ai. Ya, matut na, htung hkying hte seng ai ga san ya na matu, Reverend Marit Kumawng hpe hkungga la na saw shaga mi law. Anhte ji woi ni kaw na sharin hkringhtawng lu ai, n mu lu ai htunghking gaw hpa ni rai kun? Anhte ji woi ni kaw na lu la ai hkringhtawng ni gaw, anhte myu sha ni gaw n chye masu ai, masha rai hpe galoi n lagu ai, ngu jang, langai hte langai ga tsun ga la ai hpe gaw, ya du hkra naw jai lang kau nga ai hkringhtawng ni rai nga ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai. Grai chyeju kaba sai. Ya gaw, anhte ga san ai, ga htai ai, ngut masai hku re. Ndai hkying de hta gaw, anhte tsawm shi ni kaw nna, ndai stage hpe one round kalang mi shingrum rai na, bai nhtang mat wa na hku re. Dai hkying de hta, anhte tengman ai tara agyi ni gaw, ya jaw ai mat ni hpe bai pawng nna, top five hpe bai lata na re. Music! Dai yang gaw, shana shana yaw, nau mai galu ai yung nga wa, dai majaw gaw, shingman re ai nsha, nshang masat, 21, matut na, nshang masat, 6. Matut na, nshang masat, 16. Matut na, nshang masat, 15. Matut na, nshang masat, 8. Manga hpring nga sai gaw, nau ra ai, nau hpe shaga na, chyeju rai nga sai, anhte top five gaw hkut kau mat ai, tsawm shi ni hpe na, matut na, shara de bai wa ya rit. Hkrit ra yaw. Shawng ningnan na, KBC ram hkawn shara zinghkang du nan, KBC ramma ni a ntsa hta myit mada ai lam masum hpe tsun dan rit. Yawng ngwi pyaw shana rai u ga law. Dai nna, Sara Num Yu Seng Ing kaw na san ya na matu, saw shaga hku re, ga san nambat lahkawng hpe. Nang hte dama ni sa hpyi yang, nang kaning re ai hpung ja hpe myit mada a ta? Lit tsang nna manu dan ai htunghking hte sa hpyi yang gaw wa na nga ai. Rai, chyeju kaba sai law. Chyeju kaba sai. Nshang masat kru htai kau ai hpang, ya matut na nshang masat matsat. Ga san nambat mali. Sara Wang Hte Zawng Hpawng kaw na makam hte seng ai hpe san ya na matu, saw shaga dat ai. Ga san gaw, dai ni na mabyin masa hta, Wunpawng mungdan asuya hpe nang gara hku mu mada a ta? Gara hku byin shangun mayu a ta? Yawng ngwi pyaw ai shana rai u ga law, dai ni na mung lup ai Wunpawng myu sha ni hpe, anhte myu sha ni hpe awng dang ai lam de woi sa lu na hte, anhte myu sha ni yawng a awng madang re ai ngu na shayi sha hku na mu mada ai re. Ngu nna, hpang shadum na ga san hpe gaw, shayi sha hku na atsam n rawng shi ai re majaw, shayi sha hku na dai lam hpe hpaji madang n tsaw shi re majaw, shayi sha hku na n lu htai na ga ai, yawng hpe grai chyeju dum sai hku re. Tsawm shi kaw na n lu htai ai ngu gaw, shi a ga san gaw, gara hku byin shangun mayu a ta, ngu ai ga san hpe rai nga li ai. Matut na ga san lahkawng hpe san ya na matu, Mode M Seng Yu hpe saw shaga hku re. Shi ning manu naw da ai kaw na, nang myit hkra dik, hkam sha dik ai gaw gara majaw ta? Sara Gaw Zet di da ai sumla madun gaw kaw na, hten za nga ai mungdan gaw, anhte myu sha ni myit machyi ai hte, awng dang lu na hpe, anhte ni di na nga hpe, shayi sha hku na dai hpe ra sharawng ai hku re, yawng hpe grai chyeju dum sai hku re. Chyeju kaba sai, ga san lahkawng hpe htai lu sai hku re. Ya, matut na, shingma masat 15. Shingma n re ai, shingma de chyeju mi pru mat wa re i. Nshang hte re ai. Ga san nambat masum. Reverend Doctor K D Awng Nan kaw na san ya na re. KBC a Karai Kasang hpe kaning ngu shamying da a ta? Yawng ngwi pyaw shana rai u ga law, KBC a Karai Kasang hpe gaw hkum dik num sasana ngu shamying da ga ai. Yawng ngwi pyaw shana rai. Chyawm ai, matut na, Sara Num Lanam Zung Yaw kaw na, san ya na matu, hkungga la saw shaga nga law. Nang dinghku shang mat ai hpang, ma gade shangai shaprat na ngu, myit hta, tinang a kasha hpe kaning rai byin shangun mayu ai kun? Ngai shayi sha lama na dinghku shang yang, ma ngu ai gaw Karai Kasang laksan jaw ai sali wunli re, dai majaw, Karai Kasang jaw ai lam ngai shangai na, shi rai hkum shi, matsat rai hkum matsat ngai shangai na, ngai hpe hkrum lu sai. Ngai hkrum htai re, matut na, nshang masat 16, shingma galoi bai mu ai, bawlung hta mi lawm ai majaw, shingma de hpung mat ai. Ga san nambat lahkawng. Ga san san ya na matu, Sara Num Maran Nang Shan hpe hkungga la na saw shaga nga law. KBC a bandung hpe tsun dan rit. Anhte ngwi pyaw nga u ga, anhte Wunpawng myu sha ni hpe lam woi awn nga ai, anhte a makam a daju rai nga ai, KBC a gawng ga ai ndai bandung gaw, mungkan ting hpe daw jau let sasana galaw na ngu ai re ai. Matut na ga san nambat lahkawng hpe, Sara Jahkum Hpawng Yung Uzet kaw na san ya na matu, hkungga ga ma saw shaga mi gaw. Shingyu dum da ai kaw na lamu sik nsam nlung gaw, hpa baw lachyum hpe shaleng da nga a ta? Dai ga lachyum gaw, tsaw dik htum ai chyoi pra ai sumsing mungdan hpe htawng madun da ai lachyum rai nga ai. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman chyeju jaw u ga. Jaw nga ai. Matut na hpang jahtum, nshang masat 21. Nambat manga, ga san langai hta nga ai, nambat manga re. Reverend Marit Kum Awng kaw na san ya na matu, hkungga la na saw shaga nngai gaw. Shan mat ai mungdan gawde na matu, hpa baw lam ni gaw ahkyak ai ngu nang myit mada a ta? Anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hku na, shanglawt ai mungdan hpe gawde sa wa lu na matu gaw, anhte myu sha ni yawng, ramma ni yawng myit hkrum nga ai. Ngut jang e, Karai Kasang a makam htum, Karai Kasang a tsaw htum ai mungga hte lakap rai na, hkawm sa jang gaw, shanglawt ai mungdan lu na re ngu ga hkum ai rai ngai. Matut na, Sara Jahkum Hpawng Yung Uzet hpe ga san san ya na matu saw shaga nngai gaw. Ndai gawk makau na ni, ndai anhte galaw da ai, ngoi kaji goi ni a nam mali ngu ai shani, ntsaw ningsing at kata madun da ai hpe nang yu nna, gara hku hkam sha ai lam tsun dan re. Ngai chyeju ga sai, ngai shayi sha hku na i, ndai nam mali hpe sa yu ndai shaloi gaw, anhte myu sha ni gaw moi prat kaw na, nat jaw prat kaw na timung, tinang lagaw tinang tsap ai amyu ni re, ngu jang e, prat hte mung hkan nna chye rawt jat wa ai amyu ni re, ngu na, shi na shayi sha hku na mu da ai yaw, ngai chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai, ya ga san san ngut mat sai hku re. Ga san san ngut mat sai rai majaw gaw, ya ahkying ten hta gaw, kadai gaw hpa baw lu na, ngu ai hpe, tengman ai tara agyi ni kaw na mat jaw ya nga na re. Makam tsawm shayi, shagrau kumhpa hpe lu mat wa ai gaw, ngu na n tsun shi yang, makam tsawm shayi, shagrau kumhpa hpe shagrau ya na matu, Reverend Mading Zung Kyang hpe hkungga la na saw shaga nngai law. Makam tsawm shayi. Dai rai na kun? Makam tsawm shayi. Nshang masat. 21, lahkawng, lahkawng. Makam tsawm shayi re. Nambat manga kumhpa n re yaw. Yawng gaw nambat lahkawng hpe re. E aw. Miss hta lai na nga mai yawng gaw dai dai kumhpa re. Makam tsawm shayi. Mahaw Rahkela re, Kut Hkai ginwang re. Yawng gaw tsawm shayi hpe rai nga ai. Ya mali naw nga mai. Ya matut na jaw na kumhpa gaw, htunghking 30 re. Htunghking 30 kumhpa hpe sharawt ya na matu, Reverend Barit Kum Awng hpe hkungga lam na sum shalang ai law. Anhte 30 ni na kumhpa hpe kachyi mi naw hpai lawm na kun? Grai di ai da. Drama committee ni, ya hpring bai jaw kachyi kumhpa. Rai sa, ya shana shana. Ya htunghking 30 gaw. Shang 8. 15, 15. Kumhpa shagrau ya ai, Reverend Barit Kum Awng hpe grai chyeju kaba sai hku re. Ya matut na shagrau na kumhpa gaw, shanglawt 30 re. Shanglawt 30 kadai rai na kun? Kumhpa shagrau ya na matu, Sara Lagwi Ying Yang hpe hkungga lam na sum shaga ai law. Shanglawt 30. Shanglawt, shanglawt. 800. 800. 800. Kumhpa shagrau ya ai, Sara Lagwi Ying Yang hpe grai chyeju kaba sai. Ya gaw, abaw naw nga ma na, lahkawng naw nga ma ai. Kangka 30 hte Miss KBC Youth re. Dai majaw gaw, ndai kumhpa ni hpe gaw, kalang ta langai mi tsun jang, lahkawng yan chye ma sai. I rai. Dai majaw gaw, kumhpa shagrau ya na matu, shawng nnan kangka 30 kumhpa hpe shagrau ya na matu,